i sukkhia in a, Toupa in i thungetnate a hawmna ding in i hunte i a kim chiang in a eima mimal zong khatvei i vek in a kiamna nei khawm na ti e. Hallelujah. Hallelujah. Mimal kiamna nei na ti e. Jesu, na khut ah kiam nei, na khut ah, na deina lo in a ka in aw, nang lo ka min suan ding nuam tuan kei Toupa. Nang lo ka suan ding nuam tuan kei Toupa. Khazia aw, nangma buak e. Khazia aw, nangma suk e. Nang in Toupa ka suan nuam ka in a Toupa aw. Oh, hallelujah. Toupa aw, nang kiang ei zaw. Toupa, hung damsak in ka dam ding uh. Hung khia in ka hing ding uh, bang nang hi kei a damna ding Toupa aw. Nang kiang ei zaw. Tuni in a, nangma tua la a kong biak biaknate hoi ta zaw in, kong kiamnate hoi ta zaw in, nangma'n kim in hung sâng in. Kong vaikhêk in Toupa aw, nang umpi ding ka lunggul lua Toupa, nang umpi lua. Tak chuleh la chang lam ah, ahiloleh la vei lam ah kichu kiang in a la kihiltua vak leu chin hun i pan ma uvin, minute khat vak ngaitua khawm tiu a. Tu chung gâl hi bang gual a hung kichai la doi em? Ahiloleh tu chung i gâl dona pen a result hi sentence khat chau ah la du thusam gen hile chin bang la zik diam? Ahin tuni hin agenda thak, lawi khat chun la na take up sau hi di, agenda thak le hung lui dawn nuam ka hi. Agenda ti chu i khawvel kivaihawmna lam ah, ngam lam vaihawmna lam ah ding ka ti hilo. Pathian tawh i kâl u, i thumna cheng ah, i pauchapna ding, i pauchapnau level hi suksâng deu poimaw bangzat hem um dingin ka ngaitua hi. Naupang khat pauchapna a kua khep kua chun recording va bawl man chai ding ka he pua. Hilele, i naupang kha a kum di hi sâk leh a naupang khop mai a, hi gual a pauchap thei ka le chu a thupi ka sa tho tho a. Hile a pauchapna chu bang, Lalpa, Meiteite thisak inla, keu ei hingsak inla, amau a kilawm ma ma ua, keu chu mi hoi ka hiu. Kua'n a la man chai em kei lo kha, YouTube ah, YouTube le chet lo, group khat a hung thadok ka la en e. Naupang a hi ziakin hethiam di mai. Hilele Pathian ni kha chu dawng ding ka gingcha pua. Amau thisak bek inla, keu chu thi lo ding. Amau a kilawm talo a, keu chu ka mi pha ka hiu a ti chu. Pharisai pa pauchapna le i gual dan deu chu le mai thei. Chiat diu, lamdang ka sak chiat diu. Zia chu lei bawlpi ngei kinem in, tuni hin la kiang ua hung kun ka hi mai. La hepina khut ah ka maban uh, keu ni khat le ka mu phâk lo hi ka hung hopsak kit u. Pauchap pauchap le thilmak a tun le gingcha nailo. Thilmak deu a tung, a tung pawt hi Pathian a pat ahi ta, full a pom ding, pawl ding i kisen diu deu ziang ua. A kua zaw hi thagau mi hi ta ding um, a na ngaitua la. Number one. Number two ah challenge ka hung bawl nuam chu tuni a i thupi hi Lalpa nang lam hung ngasaw mai ka hiu hi. Lalpa lam en a i pauchapna. Number two ah challenge ka hung bawl nuam chu, i lak ua tu chan i buai tau a, kipumkhatna ding pauchapna thugen cheng kipumkhatna ding gen ua, himaleh Babel theology hi kichai ngai lo e. Babel theology i ti a kipan in a zi hi mai hi ting un, a mipil vek kigawm khawm hi tau a. Zia chun hung explain da in ka ti. Babel theology hi a bei tak tak thei nai puai. Challenge a nina. Challenge a thumna. Tuna zia hung khawmte chen chen hi India Parliament memberte hi tai tiu. Meiteite petition chen chen tawh ei u petition memorandum i piak chen chen uh hi tunia thutan di pawl hileu hi piak tâk in i he ta ding u. A piak thei mawngmawng tau hi ti dem. Meiteite memorandum le kituak lo, ei tingtâng mite memorandum le kituak lo, ti ngen a gen ui chu. Piak chan hi pauchap tau a, i pangkhawm tau a, i kim ma ma ta nau a. Parliament member tuni a hi decision la ding hileu hi, thingtâng mite a piak tâk tau i ti ding u. Na ti ding u. A lu pei nalai le um mai thei. Ei, i nget zawng ahi a, ken chu pe tang ka, ti lawi le um mai thei hi. Ziakchun, i hung gente kha i pauchapna item ding uh le hung hi mai ding. Kote nunna kisia zo ta, ka dam sung uh kisia zo ta. Zinglam tuilian bangin hon tu, Toupa aw, hong damsak in aw. Hong damsak in ka dam ding uh, hong hon khia in ka hing ding uh. Bang dang hi kei a damna ding, Toupa aw, nang kiang ahi zaw. I nuntak zia kingaisun ni, mangthatna gûk sung i kiang a, Toupa âng a kipiak ve ding, Jesu lo damna a um kei. Kumpi Jesu ka hon ngai u, lemna kumpi in hong ting in, kote zingvai hong hawm inla, damna kawl hi hong suaksak aw. Hong damsak in ka dam ding uh, hong hon khia in ka hing ding uh. Bang dang hi kei a damna ding, Toupa aw, nang kiang ahi zaw. Toupa aw, nang kiang ahi zaw. Lalpa lopina chang tai, ka kipâk hi.